le gutetse metleng ya madimo Basotho. Ha madimo a eja batho le gutetse metleng ya madimo Basotho. Ha madimo a eja batho le gutetse metleng ya madimo Basotho. Ha madimo a eja batho re phela nakong e thata banna. E bontate re phela metleng ya dibakane, re phela nakong e thata. Re phela nakong e thata banna. Elele re phela metleng ya dibakane, re phela nakong e thata. Le gutetse metleng ya madimo banna. Ha madimo a eja batho le gutetse metleng ya madimo Basotho. Ha madimo a eja batho re phela nakong e thata banna. Elele re phela metleng ya dibakane, re phela nakong e thata. Batho ba eso le gutetse metleng ya kgale, le gutetse metleng ya madimo ya pele. Le gutetse metleng ya madimo ya pele, ya madimo a neng a eja batho mo Phokeng. Le etsa jwang a le etsa ka mokgwa ona Mohlankana weso Matiba. Ke bona jwale re phela nakong tse thata, re phela tlasa kgwedi le letsatsi monna. Re phela tlasa sa bola ba tseba le sethunya. Re phela tlasa metsi ya dinale. E tlile re phela ntweng ya dibakane. Elele kgaitsedi ya Nthabiseng. Ke bona re phela tlasa kotlo le lere le molamu wa Botjane. Ke neng ke rata re phela ka kgotso. Ke neng ke rata re phela ka kgotso le ka kutlwano. Ha o no ka bona metleng ya kgale ya bontate gona moholo ya pele. O no gelana mello matlong, o no gelana mello matlong. E ba motho le tšhomi o no o tseba gore yena ke ngwana ga ngwana, o yena ke ngwana mmao kgetlong lena. Motho a dijela ka lengwope mo Phokeng, e ba motho a o sana le tshepo. Ke mo re qalang re baleya bona jwale motho o baleile famili ya hae. Mohlankana wa ntate Matiba o ntwetsetse ngwaneso mahapela. E tlile re phela metleng e thata, e le ka mmannete o ntwetsetse ngwaneso bojwalo. Mohlankana weso letaka, mohlankana to wa bo Motlatsi, mohlankana to wa bo Motlatsi wa tshepetla sa magalla kwana ha wa Nthunya. A ke na apartheid le mona banna ba Makwete, nka lebitsa ka o fela la utlwa. Le ntwetsetse le mohlankana wa letsheng la pega, mohlankana weso Mahloko. Nna ke kgaitsedi ya banana. E tlile re phela nakong tse thata sa mmannete. Re phela nakong tse thata sa mmannete. Ke beng ke hopole ntwa ela ya difakane. E neng e lwana batho ba ipatathelle mothapo wa rodi ya ufinyana le hasiana. Ya re nkile shano a tsekwano. Ke tlo mo etsa nna ke tseba taba